Táimeann seo ó Connell's Bar ar waithehór an Gaillimhe, Seoladh Rásaí na Gaillimhe, félínta charnóid seachlá, tá chreic go láidir, tá chola cheanál duine seo. Tá sé beganín cosú le lán amán se dúr bailí, Tá sé lán le stíl agus an jam a thugann san tairg an mór trí bíla dhé go mbliana le an beanna as gléasta ar fad. Tá sé do baint antainmh go deoas, mar dá díre seo a Gaillimhe, seo an Rásaí, seo a Cheltenham in Níorthar. Well, thosaigh mé mar las carthaoileach cúpla bliain ó shin ach táimid an seo inniu le haghaidh Rásaí Galway ag Seoladh. Baimid a Gaillimhe an seachtain go léir ba crack agan, ba ceol agan, ba tínaidí ag créile chuile crack agan, so bígí linn. Tá sé iontach bhain seonneo ag láinseáil Rásaí na Gaillimhe in seo in O'Connell's agus táid is súil go mór le na Rásaí im líana agus blanú hartar tá stíl álainn in seo agus fashiún iontach so bhí cheart meach bliain wahan a ríist im líana. Tá mé ansásta a bheith an seo inniu ar Seoladh Rásaí na Gaillimhe 2023. Inniu céad Seoladh a bheith mar méara na Gaillimhe. Well, bhí ócáid gon scothaineann seo inniu go Seoladh Rásaí na Gaillimhe, slua mór bailíonn seo agus ní bhreanaíonn seo go mé seo do goilmháile go lua ar chumarbeach muid ar fad asú go mór inis. Tá an cinál countdown an inis tar éis an Seoladh inniu cholachan asú go mór leis ócáid gon sco go chathair na Gaillimhe agus gon tír ar fad bailíonn cholachanna mála bhrite an teachtain sin agus cholachan asú go mór leis.